Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Tuzaan cu kan donghnak tutan kan crusade i a donghnak bik si. Dongh tiang lam a kan hruaitu pulpit a ṭhial lo i a rian ah a kan hrawmhtu, a rian ah ṭuanvo a kan khinhtu kan Pathian si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Tutan program a tlin khawhnak hnga ding cang minung tampi Pathian minung Bawipa nih an hman hna i a kan hman ning tu kha ai lo lo. Hla i a hmanmi zong an um. Cun pulpit cungah sau hlei khuan i dirmi zong cu um ve si. Cun a hnulei in rian tampi chim cawk lo rian a ṭuanmi tampi nan um i Pathian hmaika cun kan dihlak te hi kan i khat dih i a ngan hleimi ahohmanh kan um lo. A biapimi cu Bawipa nih rian a kan khinhmi fel te i ṭuan cio tu hi Pathian nih mingan zumh awk tlak a timi a si ti kha zeitik hmanh ah na run philh lo ding ah ka duh i phungchim min thangthang zong hi mingan an rak si hrim lo. Pathian nih phungchim thiamnak a pek hna caah an si. An ngan hlei hrimhrim lo. Hawi khan dah nih khat cun ṭhutnak sertu he an i khat. Ima kha kan rak hngalh lo caah khan pulpit cung a dirmi kha khi biapi tuk khin kan rak ruah i ṭhutdan rak ser te hna cu Pathian rian si lo ti kan rak ruahmi hi biatak kan rak ruah caah kan si. I tuzaan kan sianginn pa thawngthanhmi le tuzaan ka phungchim lai dingmi hi ai kaih ngaingai i a ṭha ngai. Tuzaan i Pathian bia chim ka duhmi cu Khrihfabu a zengmi ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Khrihfabu a zengmi zen ti cu nan hngalh i a pum a tling dih ṭung nain a kut maw rian a ṭuan lo maw, a mit maw khua hmu lo maw, a hna nih maw a haw theih lo maw, a ke maw a kal kho lo maw, a pum a tling ṭung nain a pum chungin member rian a ṭuan ti lomi kha mizeng kan ti hna i cu bantuk cu ni ah hin vawlei cungah hin Khrihfabu zeng lenglei dawh i cun lan taktak Nazareth um i a chunglei i a rak zeng ziarmi Khrihfabu hi nihin vawlei cungah hin kan tam tuk i kannih Grace Khrihfabu hna hi nangmah ruangah Khrihfabu hi a zengmi hoi si sual maw? Nangmah zawnte kha na cawn lo si ahcun mah Khrihfabu hi a zeng lai. Cucaah Khrihfabu zeng kan si lo nakhnga ding caah kan ṭuanvo kan rak i hngalh ning ah hin piangthar vialte Khrihfabu chung i rian a ṭuan ṭimi hna zeibu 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 na um pek a si zongah nan bu ca cio ah khan zennak zawn hoi na si sual maw ti kha thazaang peknak donghnak ti kha ka duh i Bible ca kan mi kan um si ahcun kuat Korin dal 12 nak kha zaangfahnak te na rak kau lai i caang khat te ka rel lai i saupi ding khi si caah khan caang khat te ka rel lai. Cu hnu ah cun Pathian bia a tanglei tu kha ka van chim te lai i Bible ca ai kan mi chunnak cun zan ah cun tlawm deuh phung si. Zan hi Bible nan i ken lo hi cu a phung si ko. I sik awk hrimhrim si lo, zeicahtiah cun zan ah hin cun chun tluk in khua kan hmu lo i nan i ken lo kha a phung si ko. Chun tu ah cun nan i ken dih hna. Ken lomi kha cu nan tlawm deuh, ai kenmi awt te kan si. Zan i nan i ken lo kha cu a si awk si ko. Siahcun Bible ca ka van rel hmanh lai ka hnu in ka zul ta hmanh law. Atu cu atu cu Thiang Thlarau laksawng kong ah ka u le ka nau hna, a hngal lomi siter kan duh hna lo. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Atu nai ka relmi kha Korin dal kuat khat Korin dal 12 nak i a hramthawknak bia a dawp lai te lawng khi si. A tangah khan zei kong na chim tiah cun thlarau laksawng kong kha vun chimmi kha ka cu ka vun rel ti lo i Paul nih thlarau laksawng kong he pehtlai in biakam a kaumi cu ka dawtmi ka u le ka nau hna, hngalh lo ding i kan duhsakmi hna tampi a um men ko lai nain piangthar ca i hngalh lo ding i kan duhpiak. bak lomi hna cu thlarau laksawng kong hi hngal loin maw um sual lai cih zeidang zeidang kong ah hin hngalh ding tampi kan ngei ko nain cu hngalh ding tampi lak i nan hngalh lai lomi chung i hngalh lo i umter kan duh bak lomi hna cu thlarau laksawng kong a si tiah a ti. Nihin ah hin kan Khrihfabu kan Khrihfabu tiah ka ti ko lai Grace Khrihfabu i kan caan kan hman caah Grace Khrihfabu a si lomi nih khan kan Khrihfabu ka ti tikah kan Khrihfabu ti cio khan na hei ngai ko lai a thiang a tluang ko rua te ko lai. Grace Khrihfabu in ka chim siah cun kan Khrihfabu i kar kan hlan i Pathian rian kan ṭuannak i kar a hlan khawh lonak a ruang hi zeidah si bik tiah cun kei cu san ka tlai lo. Kei cu piang lawng ka piang thar sawsawh i santlaihnak zeihmanh ka ngei lo. Keimah ka um lo zongah a ṭha ko tiah na ruah lengmang i mah cucu zakhat ah 99 nih nan ruahmi si caah Khrihfabu hi a kal ning ning tong a kal lonak ruang si. Amun pa tu nih khan cun siaherhnak he Bible si theng lo khan siaherhnak khan thazaang an pek hna. Kha bantuk khan kei cu Bible ning te khan nan tuah khawh ka duhmi si. I ni nih member na si, pian zong na piang thar ko. Pian zong na piang thar ko nain Pathian rian i nei tel lonak a ruang a bik ah te a khan cu ei kan nih hna cu ningzak kan si. Kan nih hna ti ding si lo, annih pawl milangsar deuh pawl nih ti phun si tiah nei kilhkamh i makha kha i kilhkamh kha hngalh lo kha biafak deuh ka chim si ahcun lungpi kha fak chinchin ka phiat cun na awn lo kha ngakchia bia ka hman si ahcun hruh kha nang nih teidor ah na phawt i maka ka pum zongah hmai na chuah duh bak lo te hna hi teidor ah ruah cu si fom i hei i then lo le rian i tha i pek lo kha teidor phun Cemnet phun ah khin kan ruahmi ruangah hin Khrihfabu hi a kal ning tawk in a rak kal tawn lonak a ruang a si ti hi biathawknak ah vun chim ka duhmi a si. Tuzaan i tlang ka taarmi cu Khrihfabu zeng a si caah fianternak caah mizeng kong ka vun chim ta hmanh lai. Tampi zong chim a hau lo i mizeng cu Pathian nih atu tiang cu damnak a kan pek hna i mizeng mi cu hika hin kan ra kho lo. A zengmi dang zong cun hmailei zong ah ka zeng te lai sawh zong hngalh lo a si nain tuzaan i ai pum na na mi hi cu zenbeinak chungin Bawipa nih a kilven rihmi hna minung kan si ti a tlangpi ti ko usalaw. Sinain kan vah kan veihnak ah kan unau ah maw, kan pa le ah maw, kan nu le ah maw, a rak thi cangmi ah maw, si lo si le kan vah kan veihnak ah mizeng tampi kan hmuh hna. Mizeng cu an zen ning ngai dah cio ve cheu cu ti an ṭhut ah hin an i dawh tuk soi awk pakhat hmanh an um lo nain an rak zeng ziar i an te rak a ṭha ti an hna ṭhan mi ṭhan hmuh ṭha an ka ta fel dih nain ke an ke pahnih kha a kal khawh lo tikah mah cu mizeng an si. An sung cung zong ah an i dawh tuk nain an taitang kha a zeng. A cheu cu an taitang an zeidah ka ṭha tuk nain an kut kha a rak zeng. Mi cheu cu hi an hmawngtang hi a ṭha tuk nain an hna caah cun zen ti cu hman a si lo nain an hna chet. An hna hnacheh zong kha zen biafang ka hman si ahcun an hna a zeng ti awk he khin vun hman awk ṭha khi si. Cucaah cun a cheu cu an pum a tlamtling nain an i dawh tuk nain an hna chet i mihrut son son an hau. Cucu zen ti cu si. Khua pakhat ah ka kal i a zengmi pa ka hmuh i a taitang hi a thi i taphram te khan i ti a hun kuai chin lengmang i a keng khan a hun kuai i a kut khatin a kuai i zanriah an kan kawh cio mi ma cu mizeng hna nih cun an kan kawh i a zennak kong cu ka hal i ka tlang sual i ka zeng ee ti. Sizung ah nan kal lo maw ka ti. Sizung ah kan kal kho lo ee tiah ti. Tuan tein ka rak theih lo cu a hoi taktak. Na tlak ka te le sizung nan kal kho lo hi rak hngal bak ning law do ka cawi lai i sizung ah kan kalpi bak lai ti. Nihin ah hin a zeng dikmi minung na hmuh hna i sizung an kal khawh lo si ahcun do, cawi, ready ka si. Hika mi lakah hin phaisa keng lo cem ka si nain zenmeinak nak cha cun tatek lung an kut a rawhnak cha cun do cawi piak a ngamhmi ka si ti kha thawngthanh kan duhmi hna si. Cutluk cun zen hi a har taktak. Taphram ah khan thu a keng mi khan a tlaih a kut khat hin ai kuai i timi cu siapa ka thih khawhnak hnga ding ca thla ka cam piak. A ka ti rihmi cu siapa thi ning ti ka duh tuk i nikua chung rawl ka ei lo i ka zeihmanh lo ka paw tam chin lengmang ka thi kho fawn lo i a donghnak ah rawl lo hi thihnak si lo caah rawl ka ei ṭhan ee tiah ti. Siapa tuan te thi ning ti ka duh tiah ti. A nupi le fale nan kholh tikah hin a ke nan dawh i ruang ah a khup than an leh i an kholh an cawi khawh ve lo tikah khan cuticun an kholh. An choka ka vun lung ah hin rim tete ka theih i an nu kha ka u rawl a kan kotu sinah ka u ka pa hi ṭha tein na kholh maw ka ti. Kholh ko eh na hrawkhrol lawng te na kholh ko. Rawl a ka kotu sinah cun an coka ti cun na hrawkhrol na kholh lo ti ka vong ti. Kan nih pawl ning hngal ve zong he a cupa ning hngal cu rawl kan in kawh chapchap i matin na ka sawh ngam tiah ti ding khi si nain mi zeng a ngei bal ve mi ka rak si caah khan ka khan sa tuk ka zeng rih lo nain zen a har kha ka theih tuk. Ka pa zong hi a thih lai ah hrap cheu a zeng mi si. Ka pa hrap cheu a zen caah kei zong hi hmailei ah a zeng khomi zong ka si ko ti zong kha Pathian na hna tla a duh ning paoh khan si. Pathian Pathian kut kan si i ka pa zong kha a zeng ve i mizeng cu bultawl a nar ngai a sung cung ti nan zoh ah mi nih mi bon te ruah nain amah te na kal kho lo. A ke lei ke a dawh, a ke lei ke a dawh, a ke lei kut a dawh. Cucu zen cu a si. Zen cu a har taktak lai. Nun vialte lak i a har bak i ai tel hnga dingmi cu zen a si. Cucu pumpak kong kha Khrihfabu na fian khawhnak hnga ding ca fianternak ca zen kong ka chim ti a si. Pumpak zen cu Khrihfabu zen sin ahcun a fa tuk rih. A poi tuk nak a poi hrimhrim lo. Pumpak te zen cu Khrihfabu zen a cuai ka thlai si ahcun a poi hrimhrim lo. Khrihfabu zen cu a poi taktak. Pastor ṭha tak na ngei i member pakhat hmanh an cawn lo si ahcun cu Khrihfabu cu a ka lawng a dam a hngawng tang a thimi Khrihfabu si. Pastor ṭha bak na ngei lai. Phungchim thiam pastor bak na ngei lai nain member vialte hi an cawn lo a si si ahcun cu Khrihfabu cu a ka lawng a dakmi mizeng a zengmi Khrihfabu si. Cun hruaitu nih chunmang kan ngeih lo a si si ahcun cu Khrihfabu cu a pum a dam nain a mit a cawmi Khrihfabu zeng a si. Khrihfabu ṭhawng ti hi member zong in tah a si bal lo. Kannih kan member cu member 3000 kan si, 5000 kan si ti hi Khrihfabu ṭhawng tahnak ah vawlei cungah hman si bal lo. Phaisa cu zat kan ngei ti zong hi Khrihfabu ṭhawng tahnak a si bal lo. Khrihfabu ngandam ti cu member vialte hi rian ah an cawl dih maw, an caak dih maw, anmah an ti khawhnak cio in an nung an cawl dih maw ti kha Khrihfabu dam le ṭhawng tahnak cu si. Hallelujah! Hallelujah! Siah cun grace in ka chim siah cun grace Khrihfabu ah hin thlarau tlau tlaihnak ah si kun, ṭhanchonak Khrihfabu cawlcanghnak ah si kun, chairman pa nih than bantukin chiat kong ah si kun, mingala sawng puai ah si kun, dawtnak le pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah hin a cawlmi ma tam deuh maw, a cawl lomi dah tam deuh? Grace Khrihfabu in ka chim cun a chim ning ka lak cun a cawlmi nak nakin a cawl lomi lawngte kan si caah Grace Khrihfabu hi Khrihfabu zeng si ti si cu. Matin maw zeng in an kal ko lai. Kan zennak a ruang cu thlarau laksawng na comi kha nai hngal lo i Pathian nih zei laksawng dah ka pek, hi laksawng ka hman ve lo a si siah cun Kan Khrihfabu hi a zeng lai ti kha na hngalh lo caah dawkaw zeng lengmang in Khrihfabu hi kan dawhnak a si cu ti hi biahmaisa chim ka duhmi a si. Keimah hi vun ka zoh law Pathian dawtnak in ka dam lo in ti hna nan law nan ka zum lai lo. Ka au ka zoh law a dam bak ti nan ka hngalh lai. Phung ka chim pah zongah ka hnu in step ka kai kho. A zeitik on ka ke kai pah zongah hin ka tlu kho lo. Ka ke pei amah thawk tin pei ka dam cu ka damnak a ruang cu zing fate zan fate pei ka takpum hi ka cawlter dih cu. Cu lam ah cun Amun pa si ko ṭung lo. Cawlter lengmang lawng ah pei ke le kut hi an chawl cu. Hitin ṭhu law ei law, ṭhu law ei law, na paw ṭhang thluahmah lai, na ke tlawmpal ai bah lai, na tlu ko lai. Ngandam ṭhawn timi cu nan cuai le na cawi khawh ti kha cu pakhat si ve ko eh. Sinain mipum dam timi cu a kut dong in a ke dong tiang a cawl kho dihmi kha mi ngandam si cu. Kei mi ka cho ka kai ah hin hi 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 utleng pa te aw hi Nga nih nan inn tung cho ka kai hin kal ka sia lo a tlik bak in ka tli zungzal atu tiang. Nizan ka khum ah ka kai kan hi nih kan ko lam khi ka hun chuah tlik in. Zeidah ka chim duh cun ka ngandamnak kong kha hrawmh kan duhmi hna a si. Cu ka ngandamnak kong ka chimnak cu Khrihfabu zen kong he fianter ka duh caah ka van chim sawsawh bia ka si. Mi ngandam timi cu a kedong in a zeibang te kha ngiah tein a cawl khomi kha ngandam a si bantukin Khrihfabu a ngan a dam khawh nakhnga ding ca hnu bik a ṭhumi zong kha nai din a si siah cun nangmah khan Khrihfabu zen ai thawk ti kha chim ka duhmi si. Khi ka ṭhumi nu pawl zong kha na pianthar hnu i Khrihfabu thlarau tlau tlaihnak ca le rian ca i nai tel lo a si siah cun nangmah zawn khan kan Khrihfabu kha zen ai thawk. Nangmah zawn khan kan Khrihfabu zen khai thawk. Pastor zeitluk in phungchim a thiam hmanh ah dikon zeitluk in an fel hmanh ah khi pawl an cawl lo chung pawl cu Khrihfabu kha a zen peng. Nangmah nih khan maw Khrihfabu na zen ter ti hi tuzan ah sawm kan duh i piangthar paohpaoh hi Pathian rianṭuantu lawngte kan si. Hallelujah! Hallelujah! Piangthar paohpaoh hi Pathian rianṭuantu dingah Pathian nih an khamh i thlarau pekmi na si caah keimah nakin na hmet deuhnak pakhat hmanh um lo. Kan i tluk dih ti hi voi zeizat dah kan chim hna. Piangthar paohpaoh hi Pathian hmaika kan i tluk dih. Amah belte kan thlarau laksawng kha ai lawh cio lo caah phungchim laksawng a comi kan um, mi hruai thiamnak a comi kan um, mi bawmhnak a comi kan um, mi hnemh thiam a comi kan um, mi hruai thiamnak laksawng a comi kan um. Nan hman lo a si siah cun Khrihfabu hi a zeng chin lengmang lai i a thau a thau a thau lai i Exercise a tlawm i a cawl lo siah cun mipa pakhat minu pakhat exercise tuah lomi cu a thau chin lengmang a thau chin lengmang i mizeng ai tuah bantukin Khrihfabu hi zen fawi te ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Na Bible ca kha zoh hna hmanh law Voikhat Korin dal 12 nak ah Thlarau laksawng kong Paul nih tette a khaan i a pakhatnak bik i chim ka duhmi cu thlarau laksawng hi zeidah a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Thlarau laksawng cu zeidah a si tiah cun Pathian nih a rian kan ṭuan khawh nakhnga ding ca i a kan pekmi thil ti khawhnak kha thlarau laksawng cu si. Thlarau laksawng le pahrang timi hi ai lo lo. Pahrang cu kan chuah sinin kan nu le kan pa nih a kan hrin sinin kan hmuhmi thil ti khawhnak kha pahrang cu si. Tahchunhnak chim seh cun atu i kan fanu nih hla sak tikah a hung sang ti vun ti ahcun keimah hmanh kha i ti nawn khin a aw nih khan vun cah khan hi ti nawn khin a vun ka suai i pei beng ka vun ti ma khan ka vun beng hlan ah khan a vung dih te khan aw aw ṭha ngai kha aw ṭhat kha Bible ah thlarau laksawng ah ai tel lo. Kha awṭhatnak kha zeidah hmuhmi si tiah cun a nu le pa nih an hrin chihmi thiamnak le awṭhatnak cu. Kei ka nu le ka pa nih an ka hrin tikah aw ṭhalo in an ka hrin i zeitluk i thla ka cam len zongah solo ka sa kho lai lo. Ruang cu ka nu le ka pa nih khan hlasa ding khan rak hrinmi ka si lo caah awchia aw awchia phun in an rak ka hrin caah zeitik hmanh ah training do re mi fa so nan ka pek len zongah lung ka ti kho lai lo. Awchia in ka chuak caah ka aw ṭha kho ti lo. Pum i ka huat ka celh lo cemmi cu hlalak khi si. Kukhen Ngunkhen pa he khan thlacam ah kan kal i kanmah pahnih lawng kan si. Amin zong hna sa bal lomi kei a zual nga kan sa lai tiah hei ti a herh lomi nufa an si. Anmah nufa kei le Ukhen pa kan dihman vialte la awchia bik Utlem pa siseh la cun a ti hmur hmar kha Ukhen pa si pa kan sa lai te a la kho ṭung lo. A la kho lo tikah pastor ka si cun chan cu te cun ka lak ka lak i a number five a chorus ah a sang tuk. Ani a lak hi a sa ti lo. Nufa hna kha ne nuhmei kan va leng hna si tikah Anih kha saphum salo ti um. Keimah lawng solo ka chuah hi. Ah. Kamai sa. Cu kan fanu te cu kanmah Khrihfabu sana tu cu vami cang i inn dang ah khuasa cang i an ngak no deuh deuh rak si kaw a lungfim deuh hlan bitak tin a ka nih cu. Ah, ani khua kukhen pa kha ACC te khan cu. Ani cu khua tampi zong a zoh lo au thluahmah a thuat thluahmah a fanu te nih khan khik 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 tiah ah ka hmaisai nih ka hung dir i zei Pathian bia ka chim zong lo buak thei lo kawl kan ei kan ei kan ṭin ukhen pa kha ukhen pa zia hna na sak khawh lo hi maw nai hngalh lo zia na sak khawh lo ah keimah ca cun hla cu nai thawh keimah lawng na kal ah zeitik hmanh ah hna ka sa bal lo chungkhar pum ah hla sa kho lo kan si set cun sak lo kha a poi nak um cu hla sa kho lo mi nih hla kan sak ahcun capo ah dawh ai can dih cu kha hna cun a chim te khan chim ding si a bia te kha rel i Bible te kha chim a tlamtling ko cu kanmah pahnih kan Khrihfabu lakah hlasa bal lo ve kan i tuai cu ah chim ti lo ngai hi na ka chim duh tiah cun hi nu le pa nih an kan hrinnak hin thil ti khawhnak nuhrang le pahrang hen kan hrin cio mi kan um pianthar le pianthar lo ai sai lo hika iangku hi a aw ṭhat mi hi a pianthar ca aw ṭha mi sal a pianthar hlan in hla rak thiam le reng cang mi si. Cu bantuk cun piangthar lo kha awṭha tampi an um ko. Khakha nuhrang pahrang kan timi si. Sinain thlarau laksawng cu nuhrang pahrang cu kan nu le kan pa nan vun kan hrin chih ah khan kan i hrin chih bantukin hrin chih kan si bantukin thlarau laksawng hi thlarau hrin na vun co bak ah khan thlarau nih thil ti khawhnak an pek ve mi kha thlarau laksawng a si. Hallelujah! Hallelujah! Amah belte na nuhrang le na pahrang kha na vun pianthar tikah thlarau nih an vun khen caah na aw le na vun vialte kha thlarau laksawng bantuk in Bawipa nih rianṭuannak a vun hmantu khi an si ti kha nan sinah chim ka duh i nuhrang le pahrang cu nu le pa sinin kan hmuhmi si. Thlarau laksawng cu nu le pa sinin kan hmuhmi si loin na pianthar bakin na pianthar sinah thlarau nih an pek chihmi a ram kawhnak ca i rianṭuan thiamnak kha thlarau laksawng timi cu a si. Piangthar paohpaoh hi thlarau laksawng a ngei lomi ahohmanh kan um lo. Hallelujah! Amah belte pakhat nih hin tling tein kan ngei lo. Tling tein kan ngeih lomi hi pakhat le pakhat i herh hna seh tinak ca a si. Vawleicung ah hin one man band timi mi single band kan ti i a cheu cu hin guitar nih tum pah, guitar nih tum, cu tikah paza kha hin guitar nih tum pah, baza nih tum pah, an keng hin drum nih put. drum kha hihin hri an tuai. Drum hi mi pakhat nih duh tawk te khohmi khi an keng ah an i bei. Guitar tum pa, baza tum pa, drum a khoh pah. Amak taktak cek tuk chik tuk chik ti bak khan a ke bak khan a ke khan hri hika ka den ah hin hri a tuai i a vun tuk ti zong khi a ke bak hin a thuan khawh. Hikan guitar tum rih, baza tum rih, minung pakhat nih hin minung pathum le pali in tummi kha he tiah tum. Sinain mah cucu single band tiah kawh a si i minung pakhat nih drum zong a tum, guitar zong a tum, guitar tum pah khan a list pah, mah cun bass ah kai pah. Ti na ngei ahcun minung panga tummi khi amah lawng nih tum. Sinain minung panga tummi kha pakhat nih a tum nain cuti cuti tum ning le thil ti khawh ning cun Pathian nih hin thlarau laksawng a kan pe lo. Bible cu chungah hin thlarau laksawng hi 18 19 nupi ṭhit lonak te hna na tel siah cun 20 leng a va um nain a rianṭuannak fangfak a pekmi hi thlarau laksawng hi 18 19 um. Cu 18 19 cu ahohmanh nih hin 18 19 an ngei lo. 18 19 ngei lo mah kha 18 19 kha khin pahnih, khin pathum, khin pahnih, khin pathum hi khan pakhat te a kan phawt dih. A kan phawt dihnak a ruang cu Pathian rian an ṭuan tikah singkal tete in ngal khat bantukin ka Pathian rian ṭuan khawh, Pathian rian hi ngal khat bantukin ṭuan awk ṭuan khawh awk a si lo a langhtertu a si. Pathian rian kan ṭuannak ah nangmah kan herh i nangmah zong nih keimah na ka herh. Keimah lawng in lung ah Pathian rian ka ṭuan kho lo. Nangmah lawng zong in Pathian rian na ṭuan kho ve lo. Kan herh, na ka herh ve. Nangmah lawng in Pathian rian ka ṭuan kho lo. Na rianṭuan Pathian rianṭuannak ah santlai lo timi zong hi san an rak tlai dih hirhiar. Ahohmanh hi santlai lomi kan um lo. Laksawng hi pahnih a conak, pakhat a conak, pathum a conak kan si nain ahohmanh nih hin thlarau laksawng hi kan co dih lo caah pakhat le pakhat kan i herh dihnak a ruang a si. Tuzaan ah hin kitatum hei thiam ning, phungchim hi Billy Graham bantuk hei thiam ning, ka aw hi ani cun nu si caah kan tahchunh awk ṭha lo i kan fanu tluk hin pa aw in hei ṭha ning, kitatum special si ning, ka mui hi i dawh taktak seh. Cucu cu bantuk um sa cun chawnh awk zong ka ṭha lai lo i hawi zong ka riam lai lo i keimah pi lawng ka bak ko lai. Ka lual pi khin ka Sinain pulpit cung ka dir tikah kei hla sang kho lomi, mi sawm ngam lomi, zeitik kho lomi ka si caah Pathian bia chim tu kha tlawmpal te ka hngalhmi te kha ka va chim ve tiah ka si. Pulpit cung ka dir khawh nakhnga ding caah nanmah lo hin pulpit cung dir khawh si lo. Thlarau tlau pakhat te ka tlaih khawh nakhnga ding caah kan zate khi ka kot ṭhan a hau cu a ruang cu thlarau laksawng hi pakhat nih hin a dihlak in kan co lo caah kan zate kan i bawmh a hau. Hallelujah. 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 Cucaah cun na piangthar bak a si cun nang zong kha thlarau laksawng na ngei. Thlarau laksawng na ngeihnak a ruang cu Bawipa nih a rian ṭuantu dingah chiti an thuhmi na si. Nan i palhmi pakhat van chim ta ka duhmi cu Pastor hi chiti thu an kan rel. Nan nih zei ah? Kan nih chiti thu nan nih zei? Kan nih chiti thu nan nih zei? Thu lo. Makha pei nan i palh tukmi si cu. Ho nih nan hlen hna? Biakam hlun ah khan tlangbawi pawl kha chiti rak thuh hna. Nihin biakam thar ahcun tlangbawi vialte nan si caah kan dihlak te hi thlarau chiti thuhmi kan si. Hallelujah! Ei, ma cu zong cu nan kan thei hoi ma thei hoi lo ding. Nan amen ko nan nan thei thiamthiam lai lo i kan pastor te chiti thuh nan ti thiamthiam lai. Nang kha chiti thuh lo ah nai chia zungzal lai. Kan zate hi thlarau in chiti thuhmi kan si. Thlarau chiti thuh timi cu thlarau in rian fialmi te kan si. Kan piangthar paohpaoh hi thlarau in rian fialmi lawngte kan si caah ahohmanh san a tlai lomi kan um lo. San kan tlai dih cikcek, san kan tlaih lawng si loin piangthar. piangthar paohpaoh hi Bawipa rianṭuantu kan si ti hi na vun philh hrim lo dingah hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Pathian nih a ka herh tuk hin Pathian nih an herh. Keimah hi special in Pathian nih a ka herhmi ka si lo. Kan dihlak te hi special kan si dih. Hallelujah. Mah cu a kan forh tiah maw ti lai ci. Kan forh hna si loin na sining biatak kan chim ti a si. Hallelujah. Mah cu maw hnulei bik ah nai kin peng i hla zong na sak duh tawn lomi hi na sining nai hngalh lo a si. Na sining cu ho nih an chim cu a bia lawnglawng nih na sining ṭha tein an chim i Pathian minung hna kan nu le kan pa sinin kan nu le kan pa nan min kan hrin in thil ti khawhnak he kan chuah cio bantukin thlarau i hrinṭhannak na vun co bak ah hin thlarau laksawng loin vawlei ah a piangtharmi ahohmanh kan um lo caah thlarau laksawng na ngeihmi cu a rianṭuannak ah pekmi na si caah cu thlarau laksawng cu kum zeizat dah thlanghrawl le hrawl ah na chiah sawsawh. Zeitik ah dah cu thlarau laksawng cu na hman ve lai ti hi tuzan ah na sinah chim ka duhmi si. Kan laksawng hi ai lo cio hrim lo. Tahchunhnak ka chim siah cun nu lakin ka chim siah cun kan nume kan ti lai silo sile kan nume ti zong ka ti lai. Anih hi zei thiamnak dah ngei ti cun mihruai thiamnak a ngei. Mihruai thiamnak a ngei i zeitindah mihruai thiamnak ngei le ngei lo cu nan hngalh ti cun nu vialte voikhat cu cawnnak kan ngei lai kan ti. Ruah lo piin nu pawl nih cawnnak an vun thawk i an vun thawng an vun thanh luklak hna i 70 dengmang nu pawl lawng hi 70 dengmang an chuak. Zeitindah tuah hna ti cun phone kha chawn nai kha rak chuak ko tiah ti a si a chok a khen a ṭhi ve hna ruah lo pi thawng than ah inn tang khat bakin ruah lo pin minung 70 chuak ko. Mirang pawl an tlung lai tiah thawng kan in tan lengmang na chung ah 30 an chuak. Atu hi Grace ah hin Mirang pawl tlunpi lungah ka ngam bak ka lo kei. Cun 20 30 hrawng nih kan ngeih piak tik hna kan ka chet bak lo ti Mirang tlung ning si lo. Nu pawl ṭha te ṭuan ko khit lo ahcun bupi kan khit ngam hna lo. Mirang tlung ding seh cun nu pawl ṭha te khit lawng lawng ah mah cun 70 cung hrawng an kai ko hnga. Zeidah kei chim duhmi cu ṭhithruai thiamnak kong ka chimmi a si. Laksawng a ngeih caah cu laksawng cu hman. Cu bantuk cun pa zong ah hin thapek thiamnak, thazaang lei kan thiamnak, chairman pa nih ti bantukin phungchim a thiam lo nain zeidah thiam? Thi le lo ah thla dah ka nih phul dih lakin rian a ṭuan. Cucu midang rian thiamnak laksawng a si. Phungchim in zeitin dah ṭhathnemnak cu phungchim in khan laksawng va ve in si Pathian hmai kha ai tluk. Khan va remh le misifak le ṭialo va hnemh he thazaang i pek le phungchim kha Pathian thlarau laksawng hman va ve si caah an pahnih te khan an biapi veve. Pathian minung hna nang laksawng na ngei lo maw? Cathiang nih cun piangthar ko laksawng a ngei ti ṭung. Zeitik ah dah na laksawng na hman lai? Laksawng hman lo hin maw khan khawng na liam lai? Khrihfabu ah kum cuzat na um cang i zeidah na tuahmi si? A kan zuam cawh ka ti hlah u. Kan zuam cawh hna kha si loin na laksawng hmang ve ti kha kan duh bia si. Bawipa lam kauhnak caah hin zeiti tal hi na thazaang in na thinlung in zeital zeital na thlarau laksawng hmang in Bawipa lam kauhnak ca hmang dingah Bawipa nan pekmi laksawng hi na hmang ve lai lo maw? Dai tein maw pangken tein na ṭhut lai i zahnih na thlak lai. Na lungthawh deuh ah zanga na palh sual caan ah thongkhat. Dai tein na la hnu bik tein na ṭhu. Hla zong khi tung pin khi hla nan sa bal bak lo. Tung in hnulei paoh hi thangṭhatnak hla kan sak ah hla lung ah nan sa lo. Kan zoh hna lo nan ka ka ṭhutnak in ka theih khawh. Hla zong sak lo, thawhlawm pek zong i i palh sual lawnglawng i thongkhat thlak ti hrimmi cu zahnih. Pathian minung hna a phaisa ka ka chim duhmi si lo, a lungput kha ka chim duhmi si. Pumh zong ah hin hmai ting ah hin hi pawl hi hmai ṭhu ding ah maw cazin kan in khumh hlei hna i hmai an in ṭhut peng. Nanmah pawl hi hmai ṭhu ding First class man an si. Zeidah mah lawng in nan ṭhutter hna? Nanmah pawl khat ah hnu ṭhu phun ah maw cazin ah kan in chiah hlei ve hna? Ziah tuan ti an rat zongah hnu ṭheuṭheu nei cuhmi kha na miom a si. Ah, Pathian minung hna hnu ṭhut le hmai ṭhut zong hi a khi ngai dang rih dawkaw. Amah belte hnu hmai a khah hnu i thawn ti tu kha cu phung si lo eh. A lawn ko ahcun tuan te lo hi pawl hi hmai zong cu khan hrimhrim hlah hi i chingchiah ngai pawl hi hnu ah ṭhu ve hrimhrim hna seh. Nan mah cu zong cu nan khanh ṭhiamṭhiam hna lai lo i hnupi ah nan ra ṭhan lai i tuan te nan rat zong ah khan tung hnu lei ṭhiamṭhiam kha tung phen hna ṭhut hna hi cu vansan khi dawh a si cu. Zeidah ka chim duh tiah cun piangthar hnu hin thlarau laksawng kaw na ngeih cu keimah laksawng ka ngeih bantuk hin dawkaw thlarau laksawng na ngeih ve cu kha na laksawng kha Pathian nih hmanter an duh na hman lo ahcun nangmah zawn khan dawkaw kan Khrihfabu hi mizeng a zengmi Khrihfabu ah ai cang lai cu. Hi Khrihfabu hi maw nangmah ruangah Khrihfabu zeng ah canter lai ci ti hi fak taktak in thazaang pek kan duhmi hna a si. Paul nih thazaang a pekmi hna cu Korin khuami hna thlarau laksawng pek dih nan si. Thlarau nih laksawng a pek tik tu ah hin nanmah duh in a pe lo i thlarau duh ning tein laksawng a pek hna ti. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau laksawng hi kanmah duh in pek si lo i thlarau nih a duh ning na pek mi si caah cu laksawng cu ka pe, kha laksawng cu ka pe tiah kanmah nih thlacam in hal phung a si lo. Tu i thla cam tawnmi cu kan Lairam ah damter khawhnak laksawng a ngeimi an tam khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai an ti Bible he kalhmi si. Thlarau laksawng i cu ka pe kha ka pe tiah hal phung si lo. Okay pa hal lai ci. Zei he dai lo ti cun nu le pa nih kan fale kha vok in sak kan fial hna seh cun sobul na pek lai, hluah na pek lai, thir na pek lai. Ho nih dah hngalh deuh ti cun na fapa nakin rian fialtu pa nih zei rian na ṭuan lai ti kha a hngalh caah rian an fial tikah amah herhmi vialte kha tawk pek dih si cu. Lamkaltu nih Pathian he nan rak ṭuan ah hin Bawipa mizaw damter khawhnak ka herh, mizaw ka damter hna lo ahcun mi nih ka bia an zum lai lo tiah zeitik hmanh ah lamkaltu nih hin damter khawhnak laksawng an rak hal lo. A thlahtu Jesuh tu nih khan hihi cu biathar an chim lai a si caah damter khawhnak laksawng ka pek hna lo a si siah cun an bia a man lai lo ti kha hngalh caah a thlah hna sin tu ah khan Jesuh nih hal awk an hngalh lomi laksawng vialte ah khan a thawh hna tu khi si. Hallelujah! Cucaah cun nangmah nih cu laksawng ka tin lo e, kha laksawng ka tin lo e tiah ti hrimhrim hlah. An thlahtu pa nih rian an fial ning he ai tlak in laksawng thawkmi lawngte kan si. Hallelujah! Cucaah cun van in na tun tikah laksawng an pek ve tikah hin phungchimtu hi a tam bik an hmu rua lai ti nan ruahmi hi nan ruahnak a si. Phungchimtu pawl hi kei ka ruah ning le bang ahcun phungchimtu pawl hi laksawng hmuh awk kan ngei ti lai lo tiah ka ruah a si. Van ka tlun tikah hin laksawng ka hmu lai tiah ka ruat lo hi cu. Zeicahtiah cun nihin ah hin ka sining leng tukin mipi sinin ka hmuh cang tikah hin van ah laksawng hmu phun ka si ti lo. Kan ṭum, kan kut nan kan tlaih. Mi inn kan va tlun tikah phung men cun inn in a pik le biscuit a eimi kan si ko zongah siapa zei meh dah na ei khawh lo kan kan hal. Zei meh dah na ei khawh lo tiang kan hal ahcun kan ning hi a sa tuk i eh buhrum le pihang ka din he ka hal na son hi bian ka hal kan hal lo ka ti. Sinain Pathian an dawtnak si caah khan siapa zeidah na ei khawh lo ka ti. Ihnak vialte lakah ṭha bik, mehthaw vialte lakah thaw bik, an motor member vialte lakah member an motor ṭha bik khan an kan ton. Vawlei ah hin sunglawi tuk in an kan tuah caah van ah hin co ding zeihmanh kan nih pawl a ngei phun kan si ti lo. Ho nih dah laksawng tam deuh a co lai cun kut tlaih bal lomi, mit hmuh lomi, thur a charmi, hohmanh nih conglawmh lo i a thli te i a mitthli a thlami hi nan laksawng lak tikah kannih pawl hi pei kan pitu kan si lai. Pathian nih laksawng a pek tikah hin zei vial dah nan lim tinak nakin a laksawng hi fel tein a hmang maw ti tu hi laksawng hmuhnak tahfung a si. Thlarau tlau pa zeizat dah a tlaih tinak nakin a laksawng hi fel tein a hmang maw ti hi Jesuh van in kan ton tikah laksawng co ding a si. Cucaah cun pei Jesuh nih tahchunhnak chim kha phaisa panga pek nih, pahra pek nih, pakhat pek nih a phummi pawl kha a thah leng hna kha na laksawng hi na phum ve rih ko lai maw? Kum zeizat dah na phum cang lai? Bawipa nih thil ti khawhnak laksawng an pekmi hi phum sawsawh ding si lo. Thlacamnak mi bawmh khawhnak, thapek khawhnak laksawng an pek si cun nangmah na laksawng ti kha hmang ve. Kan pupa, kan nu tapa hi Dallas in khuadang ah ai ṭhial tik. Ka timi cu uchung khoika dah kai ṭhial hnga? Dallas cu khuapi tuk si i Dallas ram hi khua hi ṭhial tak ka duh tiah ti ka timi cu nai ṭhial tikah khuate ah Khrihfabu hme a umnak ah nai ṭhial lai, member na lut lai ti. Zei Khrihfabu ah Khrihfabu hme deuh ah na lut lai ti. Cun Khrihfabu na va luh tikah nang cu biachim holh rel a thiammi na si lo caah hawi hawi hlah ti na chuak lai. Hmunthur na cho zungzal lai. Kan nu ṭapa hika i engineer a si kha. Amah cang cu nih khan engineer a si. Sinain US va phak cang ahcun zeizong cu sang na kai lo i nang cu biachim holh rel thiam na si lo caah Khrihfabu ah zeihmanh san na tlai lai lo. Na holh le aa fawn mining zat chung na si caah Pathian rian na ṭuan khawhmi cu hawi hlan tin nan nupa rual nan chuak lai i zun inn ah nan lut lai i caku um maw, ti um maw, hmunthur um maw, ṭhutnak phung vialte kha na hnawhpiak tawn hna lai. Cun hawi an ṭin dih khan nan nupa rual nan tang ta lai i biakinn neh nang thurhnawm kha nan vun char lai. Ka bia na ngaih a si siah cun Bawipa nih lam an hruai cuahmah ko lai. Pathian rianṭuan hi pulpit cung i dir theng khi a si. A thli ti tu hin Pathian rian hi rak man ding si. Hallelujah. Kannih pawl hi langsar i rianṭuan mi si. Necktie kan i tlaih, langsar taktak in rianṭuan mi si. Zeihmanh a co ti ding kan si lo. Co ding tlak zong hin kan si lai tiah ka ruat. Kan sining lengpi in mi nih an kan upat. Jesuh thawng in sunparnak kan hrawm i van ah khin zei kan co lai tiah ka ruat lo. Pathian nih laksawng tam a pek hnga dingmi cu hohmanh nih a ṭuan rua ti awk hmanh lo i a thli tete he sawng sen ko te thli te rian a ṭuanmi hi ziah si awk a ṭha ve maw? Pathian nih hna kan Khrihfabu cu hlan kan kalnak ah hin Phiak kan hlan ko, phiak kan hlan ko ti ro i hmunthur char cu nan chim lo i nan quality nan tom nan tom tak i biakinn i nan chiah tak mi hi kan inn phiak pawl an rian tam deuh hna seh ti khi maw na duh mi si. A mak ngaingai. Pathian minung hna Pathian rianṭuan ning biathli hrawm kan duh hna i Pathian nih thlarau laksawng a kan pekmi hi hrawlchih awkah kan pe lo i amah ca hman dingah a kan pekmi si ti hi tuzaan ah chim ka duhmi si. A donghnak lei chim ka duhmi cu cu thlarau laksawng a kan pekmi hna cu hi takpum he khan a tahchunh i Kan takpum chungah ka mit nih kei cu mit ka si, keimah ca lawng khua ka zoh lai, ka kut nih kei cu kut ka si, keimah ca lawng ka ṭuan lai, ka ke nih keimah ca lawng ka kal lai tiah ti awk a ṭha lo i ke nih mit ca, mit nih ke ca tiah pakhat le pakhat rian i ṭuan piak awk a si bantukin na thlarau laksawng hi midang ca na hman lai ti. Hallelujah. Hallelujah. Rawl na eimi hi ho nih dah ei ti cun na ka nih a ei. Ho nih dah a ṭhatnak vialte rak co ti cun na pumpala te nih a co dih. Cu bantukin thlarau. Thlarau laksawng cu a si ve. Na thil ti khawhnak, kut bantuk i ṭuan khawhnak laksawng, kaa bantuk i chim khawhnak laksawng na ngeihmi vialte hi hi pumpuluk ṭhanchonak caah na hman lai ti sullam cu nihin i thlarau laksawng kan ngeihmi vialte hi Khrihfabu pumpi a ṭhan khawhnak hnga ding caah hmang ding ah hin Bawipa nih tha a kan pekmi, a kan cawnpiakmi biathli a si. Ahodah a ke ai chuih tikah ai ding ah meeting tuah ko. Nan ke nan i chuih ah khin kok le vun chuih khin ai um tuah. Kan ai le maw ai lo sial te chuih hi. Kan ai le maw ai lo tiah ho nih ho chairman dih dah pum vialte kha meeting au hna i an lungtlin hnu ah ai khawn hnu piak ai tiah ai. Na ke nai mun chuih bak khan meeting tuah lo bak in pum khat a si caah na ka kha na ka ha fak mi si lo. Fak mi cu na ke si nain na ke fahnak kong kha na ka lai rom ai tiah ti. Mah kha ai ti sinah na mit a fak bak lo nain na mit kha ai chin ve. San na piah ve. A inn mi hi ka inn ve ti na san na piah ve. Na hmai kha zeihmanh a ṭhih lo nain kei zong na rak tuar ve ko tinak ca ai dawhnak vialte kha kal tak i muichia vun sur a kut kha vung zuang i he an vun lam tlawmpal ah zei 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 na tong kha lo na kut kha na kut tong pahnih kha na le kuzuk ter na mun dia na vun ben chon. Cucu zeidah sullam si tiah cun ka ke kai khawn siah cun ka pum palak ti kha ai tluk tein an i hrawm. Ka cu Khrihfabu hi ka pemh tuk hi, oh ka pemh tuk ti cu nanmah nakin ka pemh deuh ka tinak tu khi si. Nanmah nakin ka pemh deuh hi Khrihfabu ka duh. Khrihfabu hi i dawt bak awk si ti hi ka duh. Mah ca cun kan ngan tuk a si siah cun kan in hlan kho deuh lo sual hna maw, inn dang hna chuah a ṭha maw ti hna hi ka chim pah fokfak tawn a ruang si. Khrihfabu hi i dawt bak ding sizung pakhat a kal a si ahcun sizung a kalnak kha i hrawm ding khi a si. Khrihfabu hi party kan si lo. Innchungkhar khar kan si. Phundang ka chim ahcun hi takpum pakhat bak si cu. Ka ke kai khawn ahcun hi zong hi a rak thik ve hau. An i cawi dih cio khi a hau cu. Ai cawi lo si ahcun a zen bia si. Pathian minung hna, kannih Khrihfabu hi Khrihfabu zeng a si maw? Kan i pehtlai hna maw? Har kan i hrawm in ṭhat kan i hrawm hna maw? Ti hi fakpin nan sinah hrawmh kan duhmi hna a si. A donghnak bik chim ka duhmi cu thlarau laksawng hman ning chim ka duh i Thlarau laksawng hman ning ah Paul nih tette khan cang 20 le cang nganak na zoh siah cun cang 20 le cang thumnak na zoh siah cun nan takpum chungah hin nan zei hi dah kei u nan seh bik tiah cun nan takpum chung i ai dawh lo bik cem kha nan ven bik mi a si ee ti Paul nih. Na takpum chung i na ven cemmi, na ṭamh cemmi, mi zoh na sian lo na hupphet cemmi hi na takpum vialte lak hi a derthawm bik kha ka yuh na saih bik ee ti. Nan vun fiang ko lai tiah ka ruah. Cu bantuk cun Khrihfabu chung nan i zoh tikah hin ṭia lo, santlai lo bik cem kha ka yuh nan saih bik hleice lai ee. Zan kha oh tuzan kha thlanglei kan chungkhat pawl hung kan lengkai ve i mah cun an pastor nu nih hika Emmanuel i an pastor nu nih hin cunmi cu ka pacung kan nih cu tuzan hin Christmas lengkhawm kan ngei cang lai tiah ti. Mi zei pawl dah lengkhawm ka ti. Tar pawl kan i lengkhawm ee tiah ti. Tar pawl kan i leng khawm tiah ti i mithi ka nu a rak um lio ah khan Christmas an tuah paohpaoh ah hin nu bu le pa bu le ai pe kho deuh pawl kha lumsa tein Christmas an tuah peng. Nang ṭia lo pawl kha cu an lam hla zong si lai an i tel tuk lo. Khrihfabu chungah hin hodah ka yu kan sei bik lai ti cun a ṭia lomi, a pil cemmi, hawi a bang lomi kha ka yu kan sei cem hna lai. Hallelujah. Cucu thlarau laksawng pek ding a si. Len zongah hin hodah kan len cem lai ti cun a ke hawi a bang lomi, a khuasaknak ah a re a thei deuh hlei cemi kha usa kan pek bak hna lai. Nung tein, lum tein chiah ding khi Khrihfabu rian a si. Khrihfabu i a tlung tawnmi zawtnak cu a ṭhawng le ṭhawng kha i komh. Rianṭuan le rianṭuan kha i dawt. Santlai le santlai kha ka yuh i sei. Santlai lo kha an rat le rat lo zong hngalh khawh ti lo. Ke rawk le ke bei le hawi bang lomi kha zei an lawh zong hngalh ti lo. Hi Khrihfabu ah a cang tawn lengmang mi zawtnak a si. Zeitik ko ah dah cang khun te cun minung hun tam deuh, Khrihfabu khua vun sak khawh deuh ahcun ṭia lo pawl cu an ngan fak chin lengmang. Ma cucu Khrihfabu nih a zen hramthawknak cu si. Mizeng cu an keng tha zong an i kheu kho lo. Zeitin cu an kut cu pei zeng phong cu Grace Khrihfabu hi a zeng ve maw? Kan Khrihfabu chungah ṭia lo santlai lo hi veh le biatak tein a ṭhu in zoh ding a si. Tahchunhnak ka chim seh cun len kan hau lo ka tinak cu si lo nain kan hau ve ko nain kanmah le Amun pa te le Uchin pa le Uthlem pa va lennak khan ṭia lo tete bawi thum len kha a biapi deuh. Kannih kha len kan hau lo ka tinak si lo. Nan kan len lo hmanh ah khan thil a thei khomi kan kum khua tal kha midang nakin a no deuh. Kan har cio dung ah khan in khawhnak thazaang kan ngei deuh rih. Pathian minung hna, thlarau laksawng na hman tikah hin pum chungah ai dawh lo cemmi, a ṭia lo cemmi kha kei u kan seih cem i kan ven bantukin Khrihfabu chung i ṭia lo, hawi a bang lo cemmi hi philh tawn hna hlah u sih ti hi mizeng Khrihfabu, a zengmi Khrihfabu kan si lo nak hnga ding caah hin thazaang fak piin pe kan duh hna. Kan Khrihfabu ah tar tete kan ngei hna i sunglawi taktak tar nek sunlawi sawsawh ti lawng hoi nain pulpit cung lawng hoi nai kan sunlawi hna si ahcun vanchiat si lai. Kan khua Khrihfabu pahnih vung um tikah kan khua mibang lo nu kan khua kanmah bu a lut. A fawinak cun nanmah theihthiamnak cun a holh kho lomi kan nu pakhat kha kan bu a lut. Atu cu a kan thihtak cang. Cu kan unu cu kan khua tlang tla tukmi si. A lung a fak tukmi cu kan khua mi hrut nan kuan nan i luhpi mi hi ka lung fak tuk ti. Midang nan lakmi hi cu ka zei poi lo nain mihrut nan i kalmi chihmi mihrut bu thar nan luhpi mi hi ka lung fak tuk ti. A fim tuk caah si. Mihrut ngeih te hna hi sunglawi tak. Mihar ngei te hna hi a sunglawi na thei lo dara. Ha? Hawi bang lo hna member in um hna hi a sunglawi hna hi na thei lo sual maw? Kan van ṭha tia lo tete kan ngeihmi hna hi an van ṭha. Hakha mi bawmh a duhmi phaisa tampi ngei men um bawmh awk an hngal hna lo. An phaisa ka chia ko hna seh, ban ah chia lengmang hna seh, an thi tikah thlan ṭha tein kan tuah piak te hna lai. Kannih cu kan van na ṭha ve aw, bawmh awk tete kan ngeihmi hi kan van ṭha taktak si. Nain pulpit cung lawng ah kan van ṭhat i atu zan a dongh siah cun kanmah le kanmah kan kan ding lai i kan nuhmei kan ṭial lo hna an khua sik maw? Rawl ei awk hna an lungre thei sual maw? An dam lo tik hoi hna docawi vansang tukin an um maw? Nun kan i hrawm maw? Kan thlarau laksawng hi a hmannak zia kan thiam maw? Cucu kan thiam lo a si ahcun kan Khrihfabu hi a zeng lai. Paul nih thlarau laksawng nan co dih hna i cu thlarau laksawng nan comi cu nan hman tikah nan takpum cungah ai dawh lonak kha usa nan pek dih bantukin nan unau hna lakah ṭial lo bik kha ka usa in usa nan pek hna i nan bawmh nan chanh hna seh cun Khrihfabu ngandam nan si lai tiah a ti. Piangthar paohpaoh hi thlarau laksawng kan ngei dih. Kei cu Bawipa rian ah kai sai lo tiah hohmanh kan um kho lo. Piangthar paoh hi Pathian minung, Pathian rianṭuantu, Pathian chiti thuh. A dai thla ngam ding ah man kan um lo. Amah balte kan laksawng ai dan cio bantukin zapi te phungchim phung si lo eh. Zapi te crusade tuah phung si lo eh. Sinain crusade tuah kha a biapi bik si fawn lo. Na laksawng na hmanmi he khan ai tluk te a biapi mi pakhat a si bia tu khi si ti hi tuzan ah nan sinah hrawm kan duh hna i laksawng hman loin maw vawlei hi na liam tak lai? Chuahchan ngei loin maw Bawipa ram kauhnak ca i chim awk ngei ve loin maw thlankhor ah kan in chiah lai ti hi tuzan ah fak piin zuamcawh le thazaang pek kan duhmi si. Sau na dam lai na thei maw? Biakinn ah kum zeizat dah dam tein na phak khawh lai hi na hngal maw? A rauh hlan ah ihkhun i a it hnga dingmi kan si lai hi aho nih dah chim kho? Caan tawi te a fiang lomi lamthluan kan ngeih lio ah hin ziah Bawipa rianṭuannak caan hi na hei thawn lengmang atu na thawk ko lo na thawk ko lo na ti tikah a phungchim kha ka ti lo inn kip i thla va cam piak kher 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 ka ti mi si lo na laksawng a si lo ahcun na tuah lo ko lai nain na laksawng a um ko ṭung kha na laksawng te kha ziazung awk tlak tein na hman ve ko lo caan ṭha na bawh ve ko lo ti hi tuzaan ah hrawk kan duh hna i Grace Khrihfabu hi a zen sual lo nak hnga ding caah pastor lawng ṭuanvo ngei lo deacon lawng ṭuanvo na ngei lo piangthar vialte an ṭuanvo a si. Pastor zeitluk i a fel zongah na fel lo si cun Khrihfabu zeng ṭhiamṭhiam si lai. Deacon vialte, nubu pa vialte nan fel tuk len zongah member dang an fel lo si ahcun an cawn lo si cun cu Khrihfabu cu Khrihfabu zeng ṭhiamṭhiam a si. A zeng lomi Khrihfabu si khawhnak hnga ding caah member vialte hi kan cawl, kan thlarau laksawng kan hman a hau ti hi tuzaan a donghnak bik ah hrawmh le cah kan duhmi hna si. Zen cu ṭih a nung ko. Pumpak ca zongah i thim bak lo dingmi zawtnak cu zen hi a si. Sihmanhsehlaw kan zen cang hnu ahcun ti awk cu a ṭha fawn lo nain pumpak zen nakin a sual deuh rihmi cu Khrihfabu ningpi zen hi a si ti hi tuzaan ah hrawmh kan duh i hi Khrihfabu pi a zen lo nakhnga ding caah piangthar vialte nih kan thlarau laksawng hi kan hman a si siah cun phaisa kan ngeih lo zongah Bawipa caah Khrihfabu ṭhawng an si ko lai. Phungchim kan thiam lo zongah Khrihfabu ṭhawng si ko lai. Thlarau laksawng kan hman tik tu ah hin a ṭhawng le ṭhawng maw kei i seih lai u cih. A ṭhawngmi nih a dermi tu kha kan humzual hna lai i nun kan hrawh hna lai. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. A donghnak caan si hla pakhat in an sa hna lai. A donghnak bik ah hin Sapaw thluachuah pek ah nau pom i keimah thluachuah peknak in caan kan dongh kan dihlak dir in hla pakhat in sa hna lai.